Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. October ni 22 tlawngkai ni thum zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Zanniat in tangka an dil tam tuk ruangah driver pawl an har. Kali saklam ralhrang pawl in ni thum sung hmunram an nornak ah khuasungmi minung 21 kai in an that. NLD cozah san lai ih Chin Minister pawl le ramkheltu ṭhenkhat ralhrang hrilawknak ah an tel ding. Trump le Putin an tong aw sal lo ding. Hamas lam in kahcolhnak an thlun lo asile cimih an si ding, tiah USA in ralrinnak a pe timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. CDF Zanniat in tangka an dil tam tuk ruangah driver pawl an har. October ni 20 ihsi thokin CDF Zanniat cun Chin ramkulh Falam peng Weibula khuapi luhnak check gate ah tangka an dil tam sinsin, tiah theih si. Fur caan ah mawṭawpi pawl an feh tam tuk ih lamzin a siat deuhdeuh ruangah a hlan hnakin tangka an dil tamnak a si. Ke 12 nei mawṭawpi pakhat cu a hlan ah ting 5 an dil ih tu ahcun ting 8 rori an dil thlang. Ke 10 nei mawṭawpi pawl khal ting 5 ihsin ting 7, ke ruk nei mawṭawpi pawl cu ting 3 ihsin ting 5 tiang an dil. Tu vekin gate kan man an ṭhan vukvi ruangah driver pawl kan buai thluh. In dil zat kan pe zo nain feh in awi hrih lo. Mawṭawpi pawl Weibula ah hrantang kan tam tuk lai. Mawṭaw sungah kan riak ih lamzin sirah rawl kan suang, a remcang lo tuk, tiah driver pakhat cun a sim. Mawṭawpi pakhat lamzin ah a siat asile mawṭaw dang pawl khal kan feh thei nawn lo ih JCB sang in kan dirter ṭheu. JCB san man ah mawṭaw tum le tet ih zirin 50,000 ihsin ting 1 tiang an la. JCB a man lo le mawṭaw le mawṭaw kan dir aw. Kali ihsin Tidim kho khat kan feh ah thlakhat zikte kan rei. Weibula hong luh zawngah CDF Zanniat in tangka in rak dil. Peng 5 hrawngah gate an to lala ih ting 1 in rak dil bet. Kan dungzan ah ke 12 nei mawṭawpi pakhat tlai hnuah Weibula hong lut. Gate kan an rak awi lo ih a zan an riahter. Asinain driver cun zan hnuah thupten a tlan tlang ih zingah ral um khua ihsin ṭuanvo neitu pawl an si ding, caw an kuanter, tiah driver cun a sim bet. Weibula khuami pakhat khal in tuizing ah mawṭawpi pawl Kali lamah an tlung thluh sal. CDF Zanniat in gate kan an awi lo ruangah mawṭawpi pawl tuizing khuavang hlanah an tlung thluh sal. Mawṭawpi hlir 12 lai an si ding. Tangka pe zo pawl an khirh le khirh lo cu ka thei lo, tiah media sim thei. Kali saklam ralhrang pawl in ni thum sung hmunram an nornak ah khuasungmi minung 21 kai in an that. Sakai ramṭhen Lairawn Kali saklam hmunram nortu ralhrang pawl in ni thum sung hmunram an nornak ah tualsungmi minung 21 an that, tiah tualsungmi pawl le mipi ralkap thuthang hram pawl hnenin theih a si. Ralhrang pawl in thahmi pawl cu Yazacu khuasung ih mipa minung 10, Khungta khuasung ih mipa minung pariat, Nanchawng khuasungmi pakhat le mipi ralkap pahnih pawl an si ih October ni 18 ihsin ni 20 karlak ih an thahmi a si. Ralhrang kut tuar ih mualliamtu pawl hi ralhrang pawl in Yazacu khua le Khungta khuasung hmunram nor ih an va thlen hnu an thahmi a si, tiah an sim. Hmun dang ih tlan Yanmyo Aung khuasungmi pakhat ih a rel dan ahcun Yazacu khua ihsin minung 10 an that ding kan thei. Cun Khungta khua ahcun minung pariat an that. Ralhrang pawl Yazacu khuasung ih an um lai ruangah mithi ruak pawl khal an la ngam hrih lo. Curuangah mithi hi kan theimi hnak hman in an tam thei lai, tiah a sim. Ralhrang hmunram nortu pawl cu October ni 20 ah Yazacu ihsin Leppanchawng lam pan in an feh kir sal. An fehnak lamzin tluan ih mipi ralkap check gate pawl khal pakhat hman tang loin an ursak ṭheh. Cutin ralhrang pawl cu Leppanchawng khua ihsin sun hnu nazi 3 le minit 30 hrawngah Chiantayi lam pan in an kir sal, tiah mipi ralkap thawn naivaitu pawl in an sim. Ralhrang pawl cun Yazacu ihsin Leppanchawng khua lam an pannak khalah khuasungmi pakhat le mipi ralkap pahnih an that, tiah himi kiangkap ralhrang cangvai dan theitu khuasungmi thuthang hram pakhat in a sim. Nanchawng khua ihsin raltlan khuasungmi pahnih an kahmi cu ralhrang pawl in lamzin an feh lai cawl dingin an fial nain an cawl ngam lo ruangah an kap ih pakhat thi in pakhat in hriam a tuar. Hriamtuartu khal an tlansan. Cun mipi ralkap pahnih an ralbawhnak ah kulh tuar in an kap that, tiah an sim. Ralhrang pawl cuvek ih hmunram an nor ruangah an fehnak lamzinpi tluan ih khuasungmi pawl cu ral an tlan ṭheh lawk nain ralhrang pawl an tlun hnu ihsin mah le khua umnak cio ah an kir sal zo, tiah himi kiangkap ih cangvainak neitu mipi ralkap pawl in an sim. Kali Township People's District Steering Committee, KPSSC ih an lakmi hminsinnak vek asile, ralhrang pawl in thuneihnak an lakmi kum 4 lenglo sungah ralhrang kut tuar ih thi minung 500 lenglo siseh, Ralhrang pawl hmunram an nor sung sakhua biaknak inn an urmi 44, khua an ursakmi khua 44 sung ihsin umnak inn 6250 a um zo, tiah theih a si. NLD cozah san lai ih Chin Minister pawl le ramkheltu ṭhenkhat ralhrang hrilawknak ah an tel ding. Ralhrang Commission hohaknak thawn an tuah dingmi hrilawknak ah NLD cozah san lai ih Chin ramkulh Minister pawl a simi U Su Ṭhet le U Pau Lun Min Thang siseh, Chin ramkheltu lakih milangsar Pu No Than Kap pawl an tel ding, tiah theih a si. December ni 28 ih an tuah dingmi hrilawknak ah Chin ramkulh sung ihsin zuamtu ding Hluttaw palai hmin pawl cu Hakha pengpi Election Commission hotu in a nemhnget hnu October ni 20 social media par ih langmi in theih a si. Chin zatlang ih theihlar zetmi Chin ramkheltu Pu No Than Kap cu New Chinland Congress Party ihsin Chin ramkulh Amyotha Hluttaw Proportional Representation System vote peknak hmun hrang a zuam ding thu Khonumthung Media hnenah a sim. Tu ahcun Election Commission ih nemhngetnak lawng a ṭul thlang, tiah a sim. Chin ramkulh telin Myanmar ram sung hmun tinkim ih mipi pawl a phunphun ih thattu ralkap commission ralhrang pawl ih tuah dingmi hrilawknak ah Chin ramkhel thu ih milar sang pawl an tel dingmi thu ahcun anmai duh hrilnak a si ko, tiah Chin ramkhel lam ih cangvaitu pawl in an ruahdan an sim. Hihi cu anmai ramkhel lam an duh hrilnak a si ko. Ramkhel lam kan feh tikah duhphorhnak kan tuahmi pawl khal a tel. Party din khal ramkhel lam a si thotho. Lamzin cu tampi a um. Cumi sung ihsin lamzin pakhat an hrilmi a si tiin ka hmu. Anmai zumnak an fehpi duhmi an hril a si ko. An bulpak zalennak a si tikah hril theinak an nei, tiah federal zohhliahtu le Chin ramkheltu Salai Sin Tong in a sim. Pu No Than Kap le Minister ṭuanhlun U Su Ṭhet cu New Chinland Congress Party an dinnak khalah kaihhruaitu an si ih, annih cu Chin ramkulh Amyotha Hluttaw PR system vote peknak hmun hrang an zuam ding thu theih a si. Pu No Than Kap cu Chin National League for Democracy, CNLD ah hotu ṭuanvo rak la dahtu a si ih, U Su Ṭhet khal NLD cozah san lai ah Chin ramkulh ih Industry, Craft le Municipal Minister a si ih, tu ahcun New Chinland Congress Party ih an hotu a si. Cuih tlunah NLD cozah san lai ih Social Minister ṭuantu U Pau Lun Min Thang khal in a ra dingmi hrilawknak ah Zomi National Party ihsin Chin ramkulh Amyotha Hluttaw vote kuang number 1 ih a zuam ding thu theih a si. U Pau Lun Min Thang cu thuneihnak latu ralkap commission pawl thawn pehpar awknak neitu Zomi Revolutionary Army, ZRA EC ah hruaitu pakhat a si. 2015 le 2020 rampi hrilawknak pawl ah ZCD party ihsin an rak hriltlinmi Hluttaw palai Daw Cing Ngaih Man cu tui ralhrang pawl tuah dingmi hrilawknak ah Zomi National Party aiawh in Chin ramkulh Amyotha Hluttaw PR phun vote peknak hmun ih a zuam ding thu theih a si. Ralkap Commission ih Chin ramkulh Election Commission pawl cun Chin ramkulh Hluttaw palai pawl, Pyithu Hluttaw palai le Amyotha Hluttaw palai pawl ih an hmin pawl khal an nemhnget zo, tiah theih a si. Ralkap Commission pawl ih tuah dingmi a veikhatnak hrilawknak ah hin Chin ramkulh sung ihsin New Chinland Congress Party, Zomi National Party, Chiang Kai-shek Party le People Pioneer Party pawl in an zuam ding, tiah theih a si. Trump le Putin an tong aw sal lo ding. Ukraine buainak thawn pehpar in Russia President Putin thawn hmaiton rori in tong aw dingin an tawlrel nain Russia lam in kahcolhnak tuah an duh lo ruangah an tong aw sal lo ding, tiah Trump in a sim. Trump le Putin an tong aw sal lo ding. Tuizarh sungah tong aw dingin tawlrel a si nain US ramleng tlangbawi Marco Rubio le Russia ramleng tlangbawi an biak aw ih an ṭhul sal, tiah White House cun an sim. Ukraine remdaihnak ding hrang USA siseh, Russia khal in thuburmi an nei veve ih an thu a kalh awk ruangah a si. USA cun do awknak cawl hngal dingin thu an bur ih Russia cun ral do colh men in tlaitluan kahcolhnak kan tuah thei cuang lo ding. Kahcolhnak kan tuah hlanah Ukraine lam in hmunram tampi in pek hmaisak a ṭul an ti. Russia cun Luhansk ram zate le Donetsk ram ih zatek 70 telin Donbas ram pawl control thluh dingin an dil thu USA ca a kuat, tiah USA cun an sim. US President Donald Trump in tui an thlennak hmun ihsin ral do cawl hngal ding ih thu a burmi cu Russia in an cohlang lo tiin an cakuatmi ah an ngan. Russia lam in an dilmi a tam tuk siri tiin ka hmu, tiah Europe palai khal in a sim. President pahnih hi October ni 23 ah Budapest khuapi ah tong aw ding an si nain Russia lam in kahcolhnak tuah an duh lo ruangah caan heu lak men ih ton awk a pai ve lo, tiah Trump cun a sim. Hamas lam in kahcolhnak an thlun lo asile cimih an si ding, tiah USA in ralrinnak a pek. Gaza kahcolh lungkim tlangnak cu zumhnak in a tluang vivo ih ṭhaten kan kilkhawi thei zo, tiah US Vice President JD Vance in Israel a tlawnnak ah a sim. Palestinian ralthuam kai Hamas pawl in ralthuam thlak dingin caan bikhiah tuah ding cu an el ih ṭuantlangnak an nei duh lo asile siatsuah ṭheh an si ding. Tuithla ah US President Donald Trump cun Hamas in nuncan ziaza sia a pehzom vivo a si ahcun Middle East ih um US rualpi pawl cu Gaza ah nasa zetin an lut ding ih an dawisuak ding, tiah ralrinnak a pek. Vance ih Israel ram a tlawnnak cu ni 12 sung kahcolhnak an tuah zomi tikhawtlaitertu zarhpi ni ih an kah awk sal hnu a si. Hamas pawl in Israel ralkap pahnih an kap that ih Israel vanzam kahnak ah Palestinian mi tampi an thi. Trump cun amai social media ah Hamas in thil dik a tuah ding a beisei hrih ko, tiah a ngan. An tuah lo asile Hamas hrangah netnak cu zamrang, harsa le rapthlak zet a si ding, tiah ralrinnak a pek. US Vice President JD Vance cun Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu cu Hamas thawn an do awknak a cemter theinak dingah Hamas thawn relkhawmnak an tuah ding a beisei. Vice President JD Vance cun Israel in a thupi zetmi tumtahmi pawl a hlensuak thei ruangah thangṭhat. Asinain a ra lai dingmi karbak ah hnaṭuan ding tampi a um lai, tiah a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.